Анабахом бузги отчаи папа варма, то прахта бычах тар басанда бузя шанс. Эльберум из витамина тавумас, эр адам хафай да вывоз аурмас, танаш оих мент саде хабаром, деньги лезет, мы двах ашабахом. Менеси патриджанса опекушен, энсены, эмина хазаты пошеле. Мера баба варвенным, а ты бебе, витаминен, то он снизит в супе. Сызгерап, ярвадых, яши, яман, мэллюсвен, алгасвана, зальжир, маварен. У-у-у! Ана тіліне балачықларының севге ашламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұ қырым татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы.